Axir fell-awen di tazwara, ad wen-d-iniɣ bonjour Buzgan. Merci, tanemmirt. Uqbel ma nebdu, di tazwara cekkreɣ les associations i iqeddcen ɣef leqdic am wagi, i yettaken afud i imuḍan ad issinen aṭṭan-nsen, ad issinen anda tteddun, acu yellan di tfekka-nsen. Ad cekkreɣ les associations i iqeddcen ɣef wayagi, que ça soit ciṭuḥ sɣur-wen, aṭas sɣur-neɣ nekkni s imejjayen, ciṭuḥ ad d-yas seg umuḍin, aṭas ad d-yas s ṭṭbib. Netta ilaq, toujours ilaq ad nezwir s yiwen n wawal, c'est que amuḍin ilaq ad yefk laman, ad yefk confiance i ṭṭbib-nnes akken ma nella ad d-nefk ddwa, ad d-nawi ayen ilaqen i umuḍin. Ihi, ahil-nneɣ n wass-agi d ahil, isem-is d ahil amerkanti. Ad d-nawi yid-wen, ara wen-d-nessefhem yiwet yiwet. C'est une journée de dépistage, c'est une journée, avant tout, je préfère par commencer par dire c'est une journée de solidarité, tout simplement parce que le programme-nneɣ ad d-yasen ɣef le cancer du sein, le cancer n yedmaren, c'est un programme anda ilaq ad nili solidaire. C'est-à-dire, j'insiste sur ce point, il faut être solidaire. C'est-à-dire, ma yella d ṭṭebba ara ixedmen weḥd-sen, ça va donner rien. Mais ma yella cwiya sɣur-wen, cwiya sɣur, aṭas sɣur-neɣ, dagi ad nefk un résultat, c'est-à-dire ad nefk agmuḍ igerrzen. Donc le cancer du sein, akken teẓram, c'est le premier cancer le plus fréquent chez la femme. Donc c'est un problème qui nous concerne tous, c'est un problème yeɛna-yaɣ yakk. Argaz, tameṭṭut. Je préfère par préciser ayagi, c'est que le cancer du sein, ɣas akken di 99% yettḥaza tameṭṭut, mais d 1% yezmer ad itouchi urgaz di lḥalat qui sont rares, mais ça existe. Di lḥalat anda irgazen ur ẓran ara akken le cancer-agi deg yedmaren yezmer ad ten-iḥaz. Ɣef wayagi, ussan am wigi, les journées am tigi, les journées n useḥbiber, les journées n unadi, le cancer-agi deg yedmaren sɛant aṭas n wazal di tudert-nneɣ. Ɣef wayagi, donc, di tazwara, je préfère ad nefk l'honneur, c'est-à-dire ad nefk awal i le président de l'association-agi n Buzgan. Uqbel ad nebdu awal, ad d-iniɣ axir fell-awen, meɛna uqbel ad nebdu awal, qqaren-ak zwir a bab n wawal, meɛna d bab n wakal d amezwaru. Yusef, anda-k? Voilà. Amu. Azul fell-awen. Smaḥet-iyi, d axeddam. Ɣef retard akka xedmeɣ akkagi. Donc, s yisem-iw, s yisem n tnemhalt ilemẓiyen, lawliya n Tizi Uzzu, s yisem n uxxam n yilmeẓyen, Cellaḥ Muḥend Welḥaǧ, ad sen-nini i werbaɛ-agi iqeddcen akkagi-nni, i d-iheggan akka leqdic-agi-nni, tanemmirt-nwen, mreḥba yes-wen, ssarameɣ nesɛeddi ass igerrzen, ssarameɣ s kra n win i d-yusan ar dagini ad yesfaydi, u ad yeffeɣ s lfayda. Axaṭer aṭṭan-agi-nni, beaucoup plus le cancer de sein, aṭas, aṭas n wuguren i ttafent tlawin i wakken ad t-swanint. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tanemmirt-nwen, mreḥba yes-wen ar uxxam n yilmeẓyen n Buzgan. Tanemmirt. Donc, ad s-nini i Yusef amezwaru, tanemmirt imi ɣ-d-yefka axxam, yenna-d belli lliɣ tiwwura. Mebla leɛtab, nruḥ-d kan, yenna-d yerbeḥ, yefka-d kullec ayen yellan dagini, yenna-d nwen. Am wakken d tigeqqun d aberrani, mačči d nekkni. Donc, ad s-nini tanemmirt-is tameqqrant, aṭas, aṭas. Am wakken ass-agi, win teẓram belli dépistage, c'est pour, ncallah, mačči d tagi i d taneggarut. Ad ɣ-tsemḥem ma yella wanda yella leɣlaḍ, axaṭer win ur nxeddem ara kan ur nɣelleḍ ara, axaṭer win iɣelleḍ toujours, axaṭer ur ixeddem ara. Donc, win ixeddmen, ttilint les erreurs. Avec l'occasion, s lferḥ d ameqqran i neddukel s rebɛa yid-neɣ n tdukliwin, akked la santé, akked l'APC de Buzgan, et bien sûr, ma akken bla ma nettu, win i d-twalam tura, directeur de la maison de jeunes. Tadukli avant tout. Ad d-iniɣ kan, bac ur ttɛeṭṭileɣ fell-awen, ad d-iniɣ i umuḍin. Amuḍin d netta i d ṭṭbib deg yiman-is, meɛna ddwa d ṭṭbib ara tt-id-ifken. Ad nesɛu confiance d ṭṭbib, ad t-namen, u lxedma sɣur-s. Ad d-iniɣ tanemmirt imi qeblent tdukliwin-agi i d-iruḥen ar ɣur-neɣ, ama association sociale Ḍawiya, l'association Aɣenjur Takect, u bla ma ttuɣ Brin d'Espoir, nexdem aṭas n tikwal, i d-iruḥen si Tizi Uzzu armi d dagi, ad sen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u bonne journée, ncallah ad tt-nesɛeddi aṭas, u smeḥt-aɣ ma yella l'erreur. Win ixeddmen yetteɣlaḍ, maɛlic. Lxir akk fell-awen, donc awal kan akka d amecṭuḥ d afessas, donc s yisem-iw, s yisem n tdukla tadelsant n tlawin Ḍawiya n taddart n Iɣil Tzibwa, ad wen-d-iniɣ akken ma tellam mreḥba yes-wen. Tanemmirt aṭas, aṭas i ṭṭebba i d-yusan, yal yiwen anda i d-yusa, tbeɛdem akk quand même, ɛṭiken ṣṣeḥḥa. Ncallah ad nuɣal di xir, di ṣṣeḥḥa-nwen, di tudert-nwen. Ma ttuɣ, bien sûr, tiyawin akk i d-yusan ad ɛeddint. Ad d-nernu ɣur-s les organisateurs. Quand même, ça fait plus d'une semaine i nxeddem l'organisation, donc mačči d ayen isehlen, aṭas n tuzi i yellan. Donc, ad s-nini i les quatre associations, ɛṭiken ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, imi nedduki, nuɣal d yiwet l'association, d ayen icebḥen, d ayen yelhan aṭas, aṭas. Donc, ssarameɣ-awen ass yelhan. Ad s-fkeɣ awal i Fahima, l'association Orange. Tanemmirt a Samiya, azul merra fell-awen, ɛeslama-nwen. Donc, ass-agi temlal tasa d way turew. Ass-agi d ass n leqdic, c'est une journée humanitaire, ma nezmer ad d-nini. Imi neddukkel d tidukliwin akken ad d-nesseqreb imejjayen i wid yeḍruran, aladɣa tulawin, ilmend n waggur axuxi, umennuɣ mgal aṭṭan n lkunsir deg yedmaren. Am wakken i twalam, mačči ala le dépistage i nexdem ass-agi, imi s lemɛawna n Madame Mizil, s-nini tanemmirt aṭas, aṭas, l'association Brin d'Espoir, imi i d-tewwi imejjayen, merra les spécialités, s-nini tanemmirt i imejjayen i iqeblen, ddan-d ass-agi, c'est un week-end, meɛna, puisque d leqdic i tlawin qeblen, ruḥen-d ass-agi, s-nini tanemmirt. Les associations i d-iheggan leqdic-agi, s-nini tanemmirt. Le directeur de la maison de jeunes, tanemmirt-is ula d netta. Le directeur de l'EPSP Ɛeẓẓugen, Monsieur Mellak, s-nini tanemmirt-is aṭas, aṭas, imi i d-yerra à notre disponibilité le matériel d wayen ilaqen. Le PAPC n Buzgan, s-nini ula d netta tanemmirt-nsen d iɛeggalen-is merra. Taɣamsa i d-yerzan ass-agi, ama d Berbère TV, ama d widak i d-yeddan akked Madame Mizil, d wid i d-iruḥen akken ad couvrir l'événement, ad sen-nini tanemmirt. Donc, ad d-nini yiwen wawal kan, skud tussna tettaẓ ar zdat, yal lehlak ad yesɛu tifrat. Donc, aggur axuxi, tazmert i kunemti. Tanemmirt-nwen. Donc, Madame Mizil, sakin ad s-nɣer PAPC ad d-yali, ad d-yefk awal-is ula d netta. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, axir fell-awen akken ma tellam dagi. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas yal yiwen, yal yiwet i d-yefkan afus, ama s yiɣil-is, ama s wawal-is, ama s yiles-is, ama s lḥaǧa-agi, juste bac ad nessiweḍ ad nexdem ahil yecban wagi. Donc, l'association-nni ad tt-id-présentiɣ, c'est une association humanitaire à caractère social et surtout médical. Donc, nekkni d acu nxeddem, chaque fois ma yili le dépistage du sein, on profite bac ad nexdem les autres spécialités. Mačči kan di Octobre Rose i nettḥerrik, nekkni nettḥerrik toute l'année. Donc, mačči nettraǧu Octobre Rose bac ad d-nini, atan ad nruḥ, atan ad nexdem dépistage, ou des fois, il y a même pas un suivi. Donc, nekkni, l'association-nni-nneɣ, acu txeddem? Txeddem toute l'année. Nettawi-d imejjayen-agi, nesqerrib-d imejjayen s imuḍan, nesqerrib-d imuḍan-agi s imejjayen. Et surtout, am imuḍan, wigad ur nettaf iman-nsen ni di sbiṭar, ni di privé. Privé ur s-zmiren ara, l'hôpital ur s-zmiren ara. Fehmem d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, nekkni, le but de tous ces médecins i d-iruḥen ass-a, les aides-soignants, les associations, les bénévoles, ad sen-iniɣ yakk tanemmirt. D acu ara nexdem ass-agi? On va joindre l'utile à l'agréable. Donc, ad nernu afus-nneɣ, ad t-id-nernu i l'établissement Ṣbiḥi ay ixedmen le dépistage du sein. Nekkni nerna-d 11 spécialités nniḍen. Bac ad testafed la commune de Bouzguène de toutes ses spécialités. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas imejjayen yakk wigad i d-iruḥen ad d-fken afus n lemɛawna bac ad tili la caravane médicale n wass-agi un succès. Je vous remercie infiniment. Azul fell-akent, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ar dagi, à la maison de jeunes. Donc, avant de commencer, donc, ad d-iniɣ belli tajmilt tameqqrant i yiɛeggalen, et les responsables de la maison de jeunes qui nous ont mis dans des conditions favorables, i ɣ-iǧǧan bac ad nili di tegnatin yelhan, bac Ad xedmen l'événement neɣ l'activité n wass-agi, c'est une activité très importante, donc d ayen yeɛnan ṣṣeḥḥa, tazmert, les citoyens, les citoyennes n tɣiwant n Buzgan. Donc ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant i la maison de jeunes i ɣ-yeǧǧan tazeqqa-agi bac ad nexdem l'activité-agi. Aussi l'association Ahla, donc l'association des handicapés et leurs amis, i yettilin toujours ar tama, ama d widak ixuṣṣen, ama d les citoyens nniḍen. Donc c'est pour ça que l'APC a toujours aidé, donc toujours l'APC, il est à côté de cette association. Aussi les associations qui participent.